Hey. Et t'as pas vu que c'est pas mangeable? Ah, ils vont finir par s'accrocher dessus. Allez les oiseaux, soyez pas plus bêtes que les poissons. Quand tu pêches, ils doivent faire pareil. Hein. Bon, allez va. Et il m'a chopé. Il m'a chopé. C'est pas grave. C'est lui qui a mal surtout.